Emang bener ya, seseorang yang ngorok terlalu besar itu tanda dia kecapean? Mitos atau fakta? Yuk sama-sama belajar. Sering banget kita ngerasa, ya udahlah kasihan, dia mungkin kecapean banget hari ini makanya ngoroknya tuh kenceng banget. Padahal sebenarnya itu adalah mitos. Sampai hari ini tidak ada bukti-bukti ilmiah di mana adanya penelitian kalau seseorang mendengkur dengan sangat keras itu tandanya dia capek banget. No, tidak ada ya, mitos. Malah sebenarnya kita harus hati-hati dengan ini. Karena kalau seseorang yang mendengkur dengan sangat keras seperti ini adalah tanda bahwa tubuh kita sedang dalam keadaan tidak sehat. Jadi mendengkur itu adalah getaran yang disebabkan di langit-langit lunak dan pilar di saluran rongga orofaring. Dan seseorang itu bisa mendengkur karena adanya sumbatan nafas. Jadi udara ketika ini melewati saluran nafas itu